Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Bon, bann frer, bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sa se kelke ayat, kouma abitie pas enn mesaz, mo abitie koumans par lektir Koran dan soura Ali Imran, dan soura Ali Imran, dan katriem paz, ayat apepre 26 ziska ayat 33. Sa mesaz ki mo anvi pase azordi avek bann frer, bann ser, ki premie zafer, inshallah, par lord Allah, par tawfiq Rabbul Alamin, par Allah so faver, so rahma, nou finn reisi konplet leson Koran dan 10 sesion, kot nou finn fer enn zefor par led Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki bann dimoun, dan enn ti letan, li kapav koumans lir Koran. Sa nanpes ki li bizin pratike, li bizin fer boukou zefor par li, pou li kapav lir Koran, e tou sa bann leson la inn fini upload lor nou channel lor YouTube. Dakor? 10 sesion lor Koran, ena so notes, e so notes, selwi ki, bann frer ki pena notes, li kapav WhatsApp mwa oubien li message mwa, mo pou avoy zot zot notes. Sa se premie zafer. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou tawfiq pou fer sa. Mo pa ti expect, ena bann frer ki dan Lafrans tou, inn get leson la, zot dir mwa, ok, zot kapav konpran li e zot pe kapav ansegn zot zanfan. Savedir, aster, zot bizin pratike. Sa se pwin nimero 1. Pwin nimero 2, baze lor sa leson la, mo pou fer enn leson, inshallah, apre mo fixe mo schedule travay, tousala. Mo pou fer enn leson kot nou pou fer zefor kat fwa ou sink fwa par semenn, fer qira'a, nou pou lektir tousel, zis lektir san explikasion, de sink paz si li 4 zour, e kat paz si li 5 zour, setadir nou pou terminn enn juz, enn sipara sak semenn par lektir. Zot kapav swiv li, bann ki swiv leson Koran, zot kapav swiv leson la, ouvrir zot Koran, zot swiv, mo pou fer lektir, e answit, inshallah, setadir dan 30 semenn, nou pou terminn Koran, bi idnillah azza wa jal, sa nou pou fer li live, inshallah. Deziem pwin. Trwaziem pwin, zot pou remarke ki parfwa li paret ki boukou bann frer, bann ser, nou pa konpran nou terin dawa dan Moris. Nou terin dan Moris pou din, bien paret ki nou bann frer pa tro konpran. Ok? Li paret ki bann frer pa tro konpran nou sitiasion din dan Moris. Nou pe viv, boukou dimoun pe viv, me selman mo krwar, mo pa pe trouv ki ena enn konsians konsernan din Allah subhanahu wa ta'ala, seki mwa mo pe obzerve, mo kapav fer erer, mo parol kapav tap li lor miray, zet li. Pena enn konsians de nou iman, pena enn konsians ki rezon nou lor later, se pou sa ki dan tou bann leson ki inn fer, mo ti fek vwayaze, mo ti al Moris, dan le 6 septanm ziska le 18 septanm, dan tou bann tit la, sete rezon lexistans, rezon nou lexistans. Enn dimoun ki pe ekout mwa la, li pa kapav pa pe kone kifer Allah inn avoy li lor later, ki so mision lor later. Si nou pa konn sa, li tre, tre, tre danzere pou nou iman. Parski nou bizin fer enn lintansion kifer Allah inn donn nou enn rezon kifer nou lor later, e nou, nou bizin adopte sa kom nou moto dan nou lavi, nou lobzektif dan nou lavi. Me si enn dimoun li pa pe kone kifer li pe viv, be sa boukou difikilte. E kouma nou pou kone ki bann mousalman pa tro sir, pa tro sir kifer Allah inn met li lor later, ki so mision lor sa later la, e pli partikilierman dan enn pei miltirasial, kot pena sharia, kot nou miltietnik, anmemtan enn pei liberal, enn pei laik, enn pei sekiler, kouma enn mousalman, li bizin viv ladan, li vinn, kiksoz la, li vinn ankor pli danzere. Se pa si pa nou ena nou drwa konstitisionel, nou ena kantite dimoun dan parlman, konbien dimoun inn pran dan travay, seki fason ki nou pe, pourtan sa se enn realite. Mo pa pe rezet sa realite la. Sa mo'nn fini explike dan lafiev eleksion, konsernan eleksion. Me mo pe dir ki enn mousalman, ki so traka lor sa later la, ki so mision lor sa later la, antan ki enn individi, antan ki so fami, epi antan ki enn kominote, seki apel Ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan Moris. Nou bizin, nou ena enn responsabilite, enn responsabilite enorm lor nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou kalima, nou inn gagn kalima la ilaha illallah, ki nou responsabilite antan ki enn mousalman dan enn sosiete parey. Paret ki li pa tro kler. Mo pa kone ki, parski si li kler, bann evennman ki traverse lor nou dan nou pei, nou koz lokal, nou pe koz lokal, san ki nou disosie nou avek bann evennman internasional, bann evennman lokal prouve, li donn nou kler ki mem ena dimoun pe prese, li pa tro kone ki bizin fer. Enn group, li aksepte lager avek enn lot group mousalman, lor bann masala ki tre detay, answit ou trouv li dan enn gro masala, li kas tou prinsip, li donn mo dord, al vot sannla, pa vot sannla, tou. Baze lor ki zafer, baze lor ki zafer, lor lavantaz, mwin dezavantaz, baze lor la. Me zot pe lager ek mousalman, me pena lavantaz pou inir mousalman, pa pli gran lavantaz kominote, inir nou, nou tou mousalman ansam dan sa pei la. Inir nou ki zafer pou nou gagn lavantaz? Inir nou pou nou desarz responsabilite ki lor nou zepol antan ki enn mousalman, antan ki enn paran, enn per de fami, antan ki enn responsab de enn fami, antan ki enn imam, antan ki enn dimoun ki travay dan enn plas sivil, enn servis sivil, antan ki enn dokter, antan ki enn inzenier, antan ki enn kominote mousalman dan enn pei parey, ki so responsabilite? Alinteryer sa, aster, li kapav de tou group ki existe dan Moris, seki nou apel Tawhid, oubien Sunni, seki nou apel Sunna Jamaat, oubien Tabligh Jamaat, nou ena Ahbash, nou ena Qur'aniyun osi, aster nou ena Kawthariya, nou ena bann Soufi, Soufi ki bann Soufi dir sa pa Soufi, e li, li Soufi. Sa osi nou ena tousala, tousala li pe propaze dan sa sosiete liberal ki ouver la. Alor, parmi bann Soufi, aster ena bann Soufi ki pe dir sa bann la pa Soufi, nou ki Soufi. Right la? Nou ena enn lot, li, li reprezant sharia li. Li mem ki dinn pou li. Dinn, li propriyeter dinn. Tou dimoun pa dan dinn. Fode ou mor sa li pou dan dinn. Enn lot, li ashike Rasoul, li, li tousel ki kontan Rasoul. E sa inn paret, mo ti fer, mwa, personelman, antan ki Ashraf Janoo, mo ti inn fer enn kontra avek momem divan Allah ki pa pou reponn ditou lor Yawmun Nabi. Pa pou koz sa masala. Answit, enn dimoun li met enn post, bann ki pa pe selebre Yawmun Nabi, se bann dimoun ki pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot pe plore parey kouma Shaitan ti plore kan Rasoul ti ne. Ah bon? Kouma li kapav posib sa? Kouma li kapav posib enn mousalman, li res mousalman, si li pa kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Existe sa? Pourtan, sa kalite da'wa la ki fer. Enn lot, li vinn dan enn masjid, e mo dir nom masjid la, Masjid Al-Aqsa, dan Port-Louis. Li vinn dan sa masjid la, li pa res dan sa landrwa la. Li vini, li pe dir bann dimoun kafir. Li pe dir bann haji, zot pou al fer haj, pa fer namaz deryer bann imam laba. E bann mousalman, kan nou pe met bann post, e pe dir sa bagay la ki pe gagn, nou pa pe konserne, nou pa konpran ki ena enn parti mousalman dan sa pei la, aster, li pe trouv enn lot parti mousalman pa mousalman. Me ki la, kouma nou pou deal? Kouma nou pou, boukou bann frer pe travay pou inir kominote atraver, mo pa kone, UMM oubien CMM, komite masjid, komite, pe travay. Anmemtan sa, alinteryer, nou bann group ki pe travay pou inir kominote, enn la pe dir so kamarad enn kafir. Hein? Me nou pe inir kont kisannla alor? Kont mousalman, se kont kafir. Zot trouv sa detay? Se pou sa ki zot pou trouve sa semenn la, mo'nn poste set liv. Mo pa pe explik eski masla asma wa sifat. Asma wa sifat ve dir bann nom e bann atribi Allah, kouma nou bizin amenn iman lor la. Mo pa pe anvi explik sa an piblik. Non, pa sa ki mo pe dir. Mo pe dir ki enn parti dimoun, li ena enn fason ki li amenn iman lor sa masala ki apel asma wa sifat, li pe dir lot parti kafir. Pa fer namaz deryer li tou. Ah bon? E li vinn dan Masjid Al-Aqsa. Se pou sa ki enn dimoun, mo pa trouv personn dan Moris la inn avoy enn let ofisiel Masjid Al-Aqsa. Eski sa pozision, bizin avoy sa Juma Moske osi? Eski li tre danzere, seki mo pe dir zot la? Eski sa pozision ki bann Ahbash inn pran, se bann Ahbash, kot so lorizinn ki kan Sheikh Khalid inn sorti dan Liban, li enn Alzerien, si mo pa fer erer, dorizinn, li sorti Liban, ouswa li sorti Alzeri, li vinn Moris, answit li fer so travay, li koumans propaz akida Abdallah Harari, sef fondater Ahbash. Answit, dousman, dousman, bann dimoun, li amenn Jamil Halim, li amenn Muwaffaq, sa lane la, li amenn enn lot dimoun ankor, e lokal, li koumans gagn aderan a sa group ki apel Ahbash la. Me la, le masala, ader seki ou anvi, pei liberal. Nou pena pou fors personn pou li amenn iman. Sakenn li amenn iman dapre seki li, li trouve, li pou rann kont tousel. ماذا أجبتم المرسلين؟ Allah pou dimann nou kestion. Li pou dimann tou imam, pran sahaba, tou desann, ماذا أجبتم المرسلين؟ Ki zot reponn bann mursalin? Pa pou dir nou ki zot reponn zot imam, zot group, zot sef, zot pei, zot lerwa, zot pir, zot soufi. Pa sa kestion la. Allah pou poz kestion, ماذا أجبتم المرسلين؟ Bann anvwaye d'Allah. Me bann la pe dir dimoun kafir. Kapav zot tou pa pe dir li, me parmi zot, e pa zis parmi zot, dan lansegnman ki Jamil Halim li propaze dan lemond, dan lansegnman ki Sheikh Khalid, mo pa'nn tann li, mo pa kapav dir mo'nn tann li, mo pa pou dir mo'nn tann li, me Jamil Halim, seki li propaze antan ki sef, ouswa Gilles Sadik, enn lot, enn revert, savedir kafir. Bann la pe get nou kom kafir. Mo pa kapav aksepte sa. Mo pa kapav aksepte enn mousalman, enn mousalman kafir. Nou kapav dir sa aksion la kufur, aksion la shirk, aksion la bid'a, selman pou dir dimoun la moushrik, pou dir li kafir, la nou pe port enn zizman, e pou port zizman, ena bann kondision. Mo pe explik zot kifer ki sa semenn la, mo finn montre sis, set liv, mo'nn poste. Seki mo pe dir, ki sa bann dimoun ki dan Masjid Al-Aqsa, inn donn zot eberzman, masjid, zot res dan Port Louis, zot bann dimoun dan Port Louis, zot bizin avoy enn let ofisiel, bann dimoun ki pe ekoute, bizin avoy enn let ofisiel Masjid Al-Aqsa, poz li kestion, ki sa pozision ki sa preser la inn pran dan ou masjid. Li enn pozision ofisiel, pa bann dimoun vini dir, vot sa la dan enn masjid. Eski se pozision lorater, ouswa se pozision di masjid? Bizin avoy enn let Juma Moske, bizin poz kestion, ki arive sa? Nou pe anvi kone. Parski, au fur et à mesure ki mo pe fer resers, mo'nn al trouv enn lot dimoun ki sorti Lenn vini, li abiy an oranz, li osi parey, li invit dimoun pou pa fer namaz deryer bann imam dan Larabi. Kone ki vedir sa? Savedir li pran ou kom kafir. Kouma mo pe dimann bann UMM, ou trouve dir UMM, a sak fwa UMM lor so post, li dir, pa met nanye lor akida. Kouma pe dir pa met nanye lor akida? Pa met nanye lor akida, sa bagay la pe dir ou kafir. E ena bann zelev ki mars avek les Ahbash, zot form parti dan UMM, kan ou met enn post la, zot pa dakor. Pa bizin met post akida isi. Selman dousman, dousman, alinteryer, travay satanik pe kontigne. Travay satanik pe kontigne. Sakenn zour, ena bann shubuhat, bann doutans ki pe zete an piblik, bann dimoun pe pran bann pozision kot li pe get so frer kom enn kafir. Kafir! Hein? Alor, bann frer pe dimann mwa, enn de frer dir mwa, kifer, ki pe gagne sa bagay la? Sa bann liv ki mo'nn mete la, lespri deryer sa, se pa, bien souvan bann dimoun dir mwa, be kifer ou pa vini, ou fer enn deba. Pa kapav fer, ki ou fer deba? Ki ou ete pou fer deba? Ki ou konesans pou fer deba? Mwa, ki mo konesans pou fer deba? Mwa, seki mo pe dir, enn sel pwin, kan mo met sa bann liv la, bann extre de sa bann liv la, seki mo pe dir, si to pe dir ki nou, nou kafir, ayla, mo'nn montre twa, Imam Abu Hanifa ki pe dir dan Fiqh al-Akbar. Imam Tirmidhi ki pe dir dan so Sunan Tirmidhi. Abdul Qadir Jilani ki pe dir dan Al-Ghunya. Kitab al-Tawhid, Ibn Manda, Kitab al-Tawhid, Sunna, Ibn Battah, Al-Ajurri dan Al-Sharia. Mo pe donn bann oulama ki, dan lepok 200, 300, 400, pa pe koz Ibn Taymiyyah, parski Ibn Taymiyyah kafir. Pou bann la, Ibn Taymiyyah kafir. Inkrwayab. Inkrwayab sa. Ibn Taymiyyah kafir. Ibn Taymiyyah kafir, Abdul Wahhab kafir, e nou osi nou kafir. Eski zot bann ki pe ekout mwa la, zot pa pe santi be ki li normal nou pe koz inir mousalman, inir mousalman, enn la pe dir so kamarad kafir? Ouswa sannla pe dir lot la bidati, sannla pe dir li moushrik, sannla pe dir li kafir, nou pou inir oumma, baze lor la, zis pou montre dimoun, sa apel sa inir oumma? Alor, mo'nn poste sa bann liv la, sa bann liv la, zot pou remarke, zot bann dat de bann ekrivin, 200, 250, 300, 350, pou montre ki sa akida la, li existe. Si bann Ahbash dir Ibn Taymiyyah kafir, sa bann oulama ki mo'nn sit sa bann set liv la, zot tou pe dir mem parol ki Ibn Taymiyyah dir. Eski zot pou dir bann la osi kafir? Imam Bukhari, Imam Tirmidhi, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa, Abdul Qadir Jilani, Ibn Manda, Ibn Battah, Al-Lalkai, Al-Ajurri, dan Al-Sharia, Kouma kapav sa? E sa koze la, de trwa fwa mo'nn dir dan bann explikasion, pena personn dan Moris pou avoy enn let Masjid Al-Aqsa avek enn let Jumma Moske. Nou bizin kone, nou bizin kone eski bann dimoun pe dir nou kafir. Si dir nou kafir, nou bizin kone, ler nou bizin kone ki pou fer, eski kouma nou pou opere dan enn pei miltirasial ki mizilman minoriter, deza ena konplo nasional ek internasional kont mousalman, aster alinteryer, bann la pe dir enn parti dan kafir. Lespri. Mem zafer pou Yamoun Nabi. Pa pe dir ou anvi fer Yamoun Nabi, fer ou Yamoun Nabi. Pa dir sa bann ki pa pe fer la, shaitan, iblis. Pa vinn dir sa. Kan ou pe dir bann la ki fer pa bizin fer, ou met bann prev. Kan bann la pe dir bizin fer, zot met bann prev. Pena okenn problem. Diskite. Met bann prev, sakenn met so prev, pena diskision. Pa vinn fer konpran ki enn group pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pa vinn dir, vinn dan Port Louis, dan Masjid Al-Aqsa, kot ena konsantrasion mousalman, kot ena apepre 10 masjid, seki apel Tawhid, enn bay vini, li rant dan masjid, li dir koumsa, kafir. Ah bon? E bann mousalman dimann mwa koumsa, kifer mo pe met sa bann post la? Be ou trouv sa normal? Li pa kapav normal. Mo pe atann la, enn frer pran sa responsabilite, li avoy enn let ofisiel Masjid Al-Aqsa, enn let ofisiel Jumma Moske. Sa se enn sitiasion ki nou pe fer fas, baze lor invitasion ki sa bann etranze la, kan inn vinn Moris, inn fer, anmemtan, bann lokal inn adopte sa, eski se koumsa ki zot pe get sa? Nou bizin kone. Tanka diskit masala, zame pa pou fini, parski ena oulama inn dir koumsa, ena oulama inn dir koumsa. Kouma li pou fini? Me selman pou dir kafir, kan dir kafir, ena iskal, lerla ena, li vinn enn problem. Sa, mo anvi ki bann dimoun zot konpran kifer ki kan mo pe poste bann liv, e mo pe met bann dat lor la, pou montre ki si ou dir enn dimoun, kan to al laboutik, li vinn kafir, mo pe montre twa ki ena 10 dimoun ankor ti al laboutik. To bizin dir zot tou kafir. Si zot met zot, enn gro koze, kouma nou dir an langaz, si inn bwar dile zot mama, zot vinn, zot dir sa bann oulama la kafir. Azordi la, lor masla Asma Sifat, enn frer depi Pakistan, inn avoy mwa so liv ki inn ekrir, mo'nn get so liv, mo'nn chek so liv ki li pe dir, mem pozision, pli gran kafir. Koumsa zot prese pou tir enn mousalman an deor din? Ki nou pe dir lor Asma Sifat? Nou pe dir seki bann oulama inn dir. Alor, sa mo ti anvi bann frer konpran. Pwin nimero 3. Pwin nimero 4, Pir Saqibi Shami, enn de bann gran preser dan lemond aster la, kot boukou bann pei, bann dimoun ki'nn adopte enn akida kikonk, kwakonk, bann la pe lin lor li, limem ki pe amenn bann prev la. Savedir aster, li pe amenn bann prev ki personn pa'nn dir, ousa inn dir, bann la pa ti kone. Limem ki pe, par exanp, li sit enn hadith dan Sahih Muslim, hadith nimero 2701, li dir enn parol ki pena dan hadith la tou. Ena li dan lot, selman amana ilmiya ki nou, nou ena par lord Allah, nou pa pou dir ki seki li'nn dir pena ditou dan hadith, ena dan hadith, me pa dan Sahih Muslim, ena li dan Musnad Ahmad, ek dan Sunan An-Nasa'i, ena seki li pe dir, me pena dan Sahih Muslim. Dan Sahih Muslim, ena lot parol, me li pe dir Sahih Muslim, li pe ale. Sa mem Pir Saqibi la, ki pe koz prev Koran avek Sunna, kan li pe explik Yamoun Nabi, mo ena enn video ki li'nn al dan Ajmer, dan Lenn, li pe demann dua direkteman avek Gharib Nawaz. اے غریب نواز، ہمارا دل کو صاف کرنے۔ E pli grav koze ankor. Kan li pe dir sa touzour, ekoute, mo montre zot, bann frer, bann ser, kouma apel sa an arab, khiyana ilmiya, savedir apel sa enn knowledge dishonesty. Mo pa kone, se pa dishonesty, wi. Knowledge dishonesty. Li pe demann dua direkteman avek Gharib Nawaz. Right? Kan li pe demann dua avek Gharib Nawaz, li aret so dua. Dan dua la, li dir, wi, nou, nou pa fer shirk, nou. Nou pa fer shirk. Wi, nou, nou ummat tawhid, nou. Kan li pe koze touzour. Li dir nou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou pa pou fer shirk zame. Li sit enn hadith dan Sahih Bukhari, vremem, "إني لا أخاف عليكم أن تشركوا." Alor, mo pa per, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir. Ki li pe dir? "إني لا أخاف عليكم", mo pa per ki zot, "أن تشركوا بعدي", ki zot fer shirk apre mwa. Li pe servi sa hadith la. Li pe servi sa hadith la, savedir li kone. Pou enn dimoun ki reflesi, enn dimoun, mo pa konn si enn mizilman pe ekout mwa, non-mizilman pe ekout mwa, enn dimoun li pe adres so invokasion avek enn dimoun ki dan barzakh, li vivan dan barzakh la, tou vivan mem dan barzakh. Pa vinn zwe la, tou vivan dan barzakh. Li pe koz avek enn dimoun dan barzakh. Koran li dir, "Inna Allaha yusmi'u man yasha." Personn pa kapav fer enn dimoun ki dan kabar tande, Allah kapav fer li tande. Savedir tou bann hadith kot montre ki dimoun dan kabar, barzakh tande, Allah inn fer tande. Li pa tann par limem. Li pena central nervous system, zorey pou tande. Li tande parski Allah fer li tande. Savedir tou tande ki nou kapav dir pou enn dimoun ki dan barzakh, fode ena enn prev dir li tande. Par exanp, si li tann, li kone ki dimoun vinn zwenn li, li kone ki sa pe fer li salam, ve pa dir ki li kone ki ou'nn manze. Pa parey. Tou kiksoz ki nou pou dir, li bizin ena prev. Kan li pe dimann dua, "میرا غریب نواز، میرا بیڑا پار کرو، میرا غریب نواز، میرا دل کو صاف کرو." Li pe dimann dua koumsa. Mo ti poste video la, zis pou zot gagn enn lide. Mo montre zot, get sa problem la. Letan li pe dimann sa dua la, dan dua la mem li pe dir, "Nou, nou pa moushrik." Kifer to bizin dir sa? Kifer, mwa kan mo koze, mo dir, "Nou, nou pa moushrik." Zot ekout mwa, nou pe koze, nou dir, "Nou, nou pa moushrik, nou." Nou pe fer enn aksion. Nou dir, "Nou, nou pa pe fer shirk kan nou pe fer sa aksion la." Anmemtan ki nou pe fer aksion, nou dir sa. Ah, savedir twa, to kone ki to pe fer, twa. Lerla, li servi sa hadith ki dan Sahih Bukhari, li dir, "إني لا أخاف عليكم أن تشركوا بعدي." Pourtan, li pe koz konesans, tou so zafer konesans. Kan dan Angleter, li fer leson, mo get bann ser, bann frer ki pe asize avek zot liv, zot pe ekrir notes. Mo dir, "Subhanallah, kouma nou pou fer sa? Ya Allah, kouma nou pou kapav, ki nou bizin fer pou nou tir enn oumma dan sa sitiasion la? Ki nou bizin, mwa, mo gagn traka, ki nou bizin fer? Kouma ou pou dir sa bann dimoun la, seki zot bizin aprann, li pa bon, bann la avek zot ikhlas, avek zot sinserite, avek zot lamour pou din, lamour pou Rasoul sallam, zot pe aprann, li pe ekrir, zot pa pe trouve. Zot pa pe konpran, kan li pe dir Sahih Muslim, li dir sa, pa dir sa dan Sahih Muslim, bann la pe ekrir." Alor, mo'nn deside, mo'nn deza fer enn dawra, enn kour, inn gagn 7 an par la. Mo poz enn kestion. Eski oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pou fer shirk? Wa alaykoum salam. Oubien li pa pou fer shirk? Enn kestion. Baze lor sa kestion la, si nou dir non, hadith dir wi. Listwar imin dir wi. Koran dir wi. Si nou dir wi, pou ariv li, baze lor hadith, Rasoul sallam dir, "لا تقوم الساعة حتى قبائل من أمتي يعبدوا الأصنام، حتى يعبدوا الأصنام." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, kiyamat pa pou vini ziska ki enn parti, enn tribi dan mo oummat pa pou ador idol. Ena riwayat dir Lat, Manat, Uzza tou pou adore. E prekosion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan li kit sa dunia la, li'nn ale, li'nn dir, "لعنة الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد." Ki bann la inn adopte tom zot profet kom enn plas de worship. Traka ki Rasoul sallam dir, li dir, "لا تجعل قبري وثنا يعبد." Napa les mo kabar vinn enn moniman kot dimoun vinn fer zot adorasion la. La, mo pa pou fer sa leson la, non. Mo pe dir ki, si nou dir wi, lerla nou pou analize ki bann plan ki Shaitan inn servi pou li realiz sa kiksoz la ki oummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tom dan shirk. Sa se deziem leson ki, inshallah, mo pou pare li. Zot pou get anons, zot pou gagn li, inshallah. Alor, mo pe travay lor la. E anmemtan, mo pou fer enn lot travay, tre prosennman, dan lasemenn, kitfwa, oubien semenn prosenn, kot mo pou montre, mo pa pe anvi, zot bizin konpran zafer. Mwa, frer Ashraf Janou, zame Al-Huda wa Nour inn tir 100 video lor mwa, zame mo pa'nn reponn. Mo pa ankor gete sa 100 video la. Mo pa ankor gete. Yer, enn frer depi Lafrans, li'nn ekout leson Koran. Kan li'nn fini ekout leson Koran, li pe ekout leson Koran ki nou fek montre. Ler li dir mwa koumsa, be ena bann video ki mo trouve, bann la pe dir sipa ou'nn koz manti dan masjid, sipa ou'nn falsifie Koran. Mo dir li, ki mo pou fer? Ki mo pou fer? Sa bann video la, 100 video la, mo pa ankor get li, mo pa ankor get ditou, exsepte enn frer inn deza anvway mwa, li dir mwa, ena sa fason ki zot prezant sa la, ena case ladan, check sa enn kou, mo check enn ti bout. Depi 2000, mo pe koz depi mo ti malad kanser, bann video ti sorti an 2015, desam, oktob 2015, ki 100 video Al-Huda wan Nour inn tire lor mwa. Sa 100 video la, mo pankor get li. Allah tande, mo pankor get okenn video ladan. Mo pankor get video la ditou. Kifer? Ki ou ete ou? Ou reprezant asosiasion koneser dan Moris pou analiz enn dimoun ou? Ki ou bizin reponn ou? Wi, mo abitie reponn lamas pou lamas trouv kler. Me zot, mo pa interese reponn zot. Kifer mo pa interese reponn zot? Parski mo pa rekonet zot. Mo pa kone kisannla zot. Dimoun rekonet zot, mo pa rekonet zot. Ay, koumsa bann reponn. Bann Ahbash, zot osi parey, bann dimoun dir mwa, be kifer ou pa vini asiz ar zot? Kouma ou kapav asiz avek enn dimoun ki li pe koz manti? Ena diferans ant, se pou sa ki mo abitie met sa post la. Ena enn diferans ant diferans dopinion, par exanp, mo'nn asiz avek bann moufti ki'nn sorti Sid Afrik, ena diferans dopinion, me pena mansonz. Mo'nn asiz avek bann frer sounni ki'nn aprann lokal oubien internasional, zot ankor avek mwa, kominikasion kontiniel, avek adab, avek respe, respe sakenn so frer, nou pa dakor lor bann masala, li pa dakor lor bann masala, selman pena mansonz. Me kan dimoun manter, kouma pou fer sa? Abdallah Harari, sef Ahbash, li dir ki kan Jamil Halim, Jamil Halim, li mem main debater ki ena pou zot. Li dir ki kan Abdallah Harari inn al dan Zordani, kan inn al dan Zordani, li pe dir Abdallah Harari inn al dan Zordani, sahabi Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu inn sorti dan so kabar vivan, inn resevwar li. Bann dimoun pe dir, be karamat, karamat awliya kont Koran? Karamat awliya kont seki ena dan Koran ek dan Sunna? Seki sahaba, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn sorti vivan pou li zwenn. Inn ariv lager Hussein, inn ariv lager Badr, inn ariv lager Siffin, inn ariv lager Jamal. Mousalman inn touy mousalman, sahaba inn lager. Ena inn pran parti kote Aisha, ena inn pran parti kote Ali, ena inn pran parti kote Muawiya, ena inn pran parti kote Ali. Kominote inn diverze. Dimoun inn refiz donn zakat apre wafat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Bakr inn bizin deklar lager. Tou sa kiksoz, gran evennman ki'nn pase lor sa kominote la. Hein? Li dir koumsa, be dimoun ankor pe aksepte. Se sa bann la zot. Sa pa apel sa diferans dopinion. Sa apel sa khiyana ilmiya. Parey kouma kan nou dir Ibn Taymiyyah kafir. E ena boukou oulama avan inn dir mem zafer ki li, si nou vre hak lor nou manhaj, lor nou tariqa, lor nou seki nou pe fer, nou bizin dir tou sa bann alim la osi kafir. E deza ena li dan lemond, inshallah, mo pou montre zot ki bann inn dir Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa, bann Ahbash, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa, selman sa video la inn sap mwa, letan mo'nn gagn sa video la, sa inn sap mwa, mo pa'nn reysi save li pou mo montre ki bann la zot pa krwar, bann Sunni dan Al-Aqsa pe krwar ki Ahbash avek Sunni mem zafer, non, pa mem zafer. Se pou sa ki mo redir, mo pe repet sa sinkiem kou. Enn dimoun pran responsabilite, Masjid Al-Mizan, Masjid Nour Islam, Masjid Al-Wadi, Masjid Bin Thabit, avoy enn let ofisiel. Nou pe anvi kone eski sa pozision kafir ki sa dimoun la pe dir dan ou masjid, pozision ofisiel masjid, oubien se zis li, li responsab so koze. Apartir la, nou pou koz pli divan. E sa let la bizin osi Juma Moske. Right? Kler? Mwa, mo pe dir, mwa, mo kapav mor dan 5 segonn, mo pou mor, mwa. Sa ki zot pa fer, li pou vinn enn kanser dan sa sosiete la. Right? Right. Aster, baze lor tou sa la, eleksion finn traverse. Dan ou lavi, nanye pa pou sanze, eksepte ki Allah subhanahu wa ta'ala oule. Alor, atas ou avek ou Rab, ou pa bizin muhtaj insan e sistem insan. Wi, nou la, nou enn realite, nou la, bizin vote, pa bizin vote la, sa, mo pa pou rekoz lor la, mo'nn explik sa an detay bien, avek boukou kalkil, lafiev eleksion, mo pa pou rekoz lor la, me selman nanye pa pou sanze. Nou, antan ki enn mousalman, nou revinn lor mo pwin nimero 1, dan enn sosiete parey, nou responsabilite ki ete, ena bann leson mo deza fini fer lor dawa, nou responsabilite antan ki enn mousalman anver nou fami dan enn sosiete parey. Par exanp, enn dimoun, si li pa kone so garson, li fini rant dan enn mazhab, pa kone ki mazhab inn rantre, aswar pe al fer zikar dan lalimier tegn, pa kone pe kriye, ya Sayyid Badawi, ya Sayyid Jilani, pa kone ki pe fer. Dimoun pa kone, so zanfan fini perdi iman. Lerla ki arive. Ay. Baze lor tou seki mo explik zot aster, inir kominote dan Moris. Dan bann sosiete kouma dan Kanada, par exanp, oubien mem dan Sri Lanka, dan Lafrans, mo pa pe tro trouv sa Lafrans. Dan Angleter, non, Angleter parey kouma kot nou li. Angleter, li bann Pakistane fer zot masjid, zot akida, zot mawloud, zot zafer ankor parey, bann tawhid parey, bann tablig parey, zot, sakenn inn fer so ti sek, zot pa'nn santi sa nesesite ki bizin enn lafors ini de bann mousalman. Dan Moris aster, bann frer santi, lamas, kar boukou dimoun pe get mwa, dir, "Ah, ba, ena ankor ki so bann palab." Non. Ena boukou dimoun dan kominote santi lanesesite, dapre sistem zeopolitik Moris, sosial, kiltirel, relizie, ki bann mousalman bizin inir. Me kouma mousalman pou inir? Politisien deza inn hijack, sakenn politisien inn hijack enn parti kominote. E kan nou pou koz inir kominote, bizin disosie. Me deza bann masjid inn fini pran pozision, boukou masjid, mo pa dir tou, inn fini pran pozision avek bann politisien, boukou bann group ki pe prese, pe fer dawa lor terin, inn fini pran pozision avek bann politisien dapre bann lavantaz ki pe gagne, lavantaz kominote, ouswa lavantaz to group twa. Kouma kapav sa? Alor, inir kominote, tank nou afiliasion politik, afiliasion nou mazhab, afiliasion nou fami, afiliasion nou group, afiliasion nou pei, li pou ena lavantaz, nou pou donn li lavantaz lor afilie nou avek ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zame nou pa pou kapav inir nou. Ok? Mo redir, osi lontan afiliasion avek nou group, nou imam, nou maulana, nou mazhab. Mo pa dir pa bizin ena afiliasion la. Politik, fami, group, bann pei. Ena bann group, sakenn inn atas avek bann pei. So dawa baze lor direksion sa pei la. Right la? Osi lontan sa, nou, mousalman, nou pou donn li priorite lor seki nou apel ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so benefis e diminie so ditor, tank nou pou fer sa, zame sa kominote la pa pou kapav ini. Aster kriter pou inir sa kominote la, inn et ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot gagn lokazion, zot ekout enn explikasion nesans de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam. Nesans de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam. Mo ti esey met kriter pou ki nou inir sa kominote la. Nou tou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li fasil ki lamour ki nou ena pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki nou inir nou kominote. Wi, non? Nou tou aksepte Koran, sa akseptasion de Koran la, li sifi pou inir nou kominote. Nou tou kone ki ena diferans lopinion dan din, aksepte diferans lopinion avek konesans, non pa avek knowledge dishonesty, li ti bizin pou nou kapav inir sa kominote la. Alor, mo donn zot de hadith, de kriter, ninport kisannla ki pe ekout mwa. Nou anvi travay lor inir kominote, nou bizin pran nou bann afiliasion, nou met akote, nou vinn afilie avek ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou afiliasion avek ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ومن يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا." Selwi ki pou viv parmi zot, li pou trouv boukou diverzans. Ki bizin fer? Ki nou bizin fer, ya Rasoulallah? O nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki nou bizin fer? "عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي." Tre fasil. Mo pe anvi konpran, ninport fek mo dir aster la, bann Ahbash pe ekout nou, oubien Sunni pe ekout nou, oubien bann Tablig pe ekout nou, oubien bann Tawhid pe ekout nou, oubien bann Salafi pe ekout nou, oubien bann Koraniyoun pe ekout nou. Mo pa kone kisannla ki pe ekoute, tou seki pe ekoute, ena enn kriter, Koraniyoun andeor parski li pa aksepte hadith li. Kifer li pa aksepte hadith? Parski enn hadith, ekout sa bien. Kifer li pa aksepte hadith? Parski enn hadith inn dir, Rasoul inn dir pa ekrir hadith. Li pran enn hadith pou dir, dir pa ekrir hadith. Li bizin pran hadith mem si. Sa nou finn explike dan Rezon nou lexistans, doutans dan Sunna, dan Masjid Brisée Verdure. Finn explike sa. Koraniyoun. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fini dir, "ومن يعش منكم", selwi ki pou viv parmi zot, فسيرى اختلافا كثيرا, li pou trouv boukou diverzans. Ah, ya Rasoulillah, to'nn inform nou pou ena boukou diverzans. Ki nou bizin fer aster? Seki nou bizin fer, عليكم بسنتي. Lor zot, vedir wajib lor zot, mo sunnat. وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي, e sunnat de bann khulafa ar-rashidin al-mahdiyin al-mahdi. Kan nou pe dir khulafa rashidin, bann bien gide, rightly guided khulafa. Se kat, Abu Bakr radiyallahu anhu, Omar radiyallahu anhu, Uthman radiyallahu anhu, Ali radiyallahu anhu. Alor, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Allah inn fini ansegn li, inn fini donn li informasion, inn fini ouver sa laport de konesans la. Inn dir li koumsa ki ete, inn dir ki, ومن يعش منكم, selwi ki pou viv parmi zot, فسيرى اختلافا كثيرا, li pou trouv boukou ikhtilaf. Right? Ki bizin fer? Ya Rasoulillah, ماذا نفعل؟ Ki nou pou fer, ya Rasoulillah? Li'nn dir, ki zot bizin fer? عليكم بسنتي, lor zot mo sunnat, وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. Li'nn dir sa. Deziem hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini inform nou, seki mwa mo apel sa hadith informasion. Ena enn kozri kot montre nou diferans ant bann hadith ki ena bann instriksion e bann hadith ki ena bann informasion. Malerezman, nou kominote, li met an pratik bann hadith ki ena bann informasion, kot li kit bann hadith ki ena bann instriksion. Alor, dan sa hadith de informasion ki vre, ki haq, as-sadiq al-masduq, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn inform nou, ki li finn dir, li finn dir, وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة. Ki sa ummat la, ekout Jumma 173. Jumma Nour Islam 173. Mo apel li 173. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir dan sa hadith la, وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة. Sa ummat la, li pou diviz an 73 firqa, sekt. Ki nou pou fer? كلها في النار إلا واحدة. Tou pou rant dan lanfer, exsepte enn sel. Enn sel pa pou rant dan lanfer. Ya Rasoulillah, ki sa enn la? Inform nou ki sa enn la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Din ki mwa mo ete e mo bann sahaba, رضي الله عنهم أجمعين. E din de Rasoulillah ek so bann sahaba. Sa se de hadith kot kriter pou inir nou kominote ladan. Mwa, mo poz enn kestion. Fek mo dir nou met 10 latet de bann group ki ena dan mousalman, dan Moris, met zot asize la, me nou tom dakor lor sa kriter la. Dakor? Sa ve pa dir ki pa pou ena diverzans dopinion, pou ena diverzans dopinion. Me selman, pou dir kafir, sa ena tre danzere sa. Dakor? Alor, mo espere ki sa, ena de, trwa mesaz ladan. Mo refer enn revizion. Premie pwin, mo ti dir, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou so tawfiq ki nou resi terminn leson Koran. Nimero 2, inshallah, enn fwa ki mo fixe mo schedule, nou pou fer qiraatul Koran, swa sink fwa par semenn live, oubien kat fwa par semenn live, kot nou pou eseye terminn enn juz dan sak semenn, lektir tousel, san explikasion. Nimero 3, inshallah, nou pou fer enn leson kot nou apel eski ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou tom dan shirk? E si wi, ki bann plan ki Shaitan pou adopte pou li fer nou fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala? Sa, nimero 3. Nimero 4, mo finn dir zot ki rezon ki fer mo'nn poste bann liv, bann screenshot de bann liv, se zis mo pa anvi fer munaqasha ilmi, enn deba de konesans, me selman mo ti anvi ki bann zelev ki adopte Ahbash, ki kan zot vinn Ahbash aster, zot pe trouve ki bann la pe koz Kitab wa Sunna, kan zot pe dir, par exanp, Ibn Taymiyyah kafir, e zot dir nou osi nou kafir, bann tawhid kafir, kan zot pe dir nou tou kafir, alor, kan zot pe dir kafir, nou pe dir bann kiksoz ki sa bann oulama ki ena dan sa bann liv la pe dir parey. Savedir, vini dir bann la osi kafir. Tanka diskision ilmi, mwa, mo pa interese debat avek personn. Non. Mo pa interese, kifer? Parski ena zafer ki apel knowledge dishonesty. Parey kouma Pir Saqibi, kan li pe demann dwa avek Gharib Nawaz, li pe dir, "میرا دل کو صاف کریں." E anmemtan ki li pe demann dwa la, li pe fer, li pe plore, li pe kriye, li pe plore, dir, "Oh, extra plore." Anmemtan, li dir, "To kone, parski nou, nou umma, nou pa pou fer shirk, parski nou umma tawhid, nou, Rasoul dir nou pa pou fer shirk." E Rasoul pa dir nou pa pou fer shirk, zame Rasoul pa dir sa. Zame Rasoul pa dir nou pa pou fer shirk. Lekontrer. Lekontrer, Rasoul inn dir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, "لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر ذراعا بذراع." Nou pou swiv pa de bann kominote presedan, pa par pa, koud par koud. Me bann la inn fer shirk, nou osi nou pou tom dan shirk. أعاذنا الله وإياكم, ki Allah protez nou e tou mousalman kont shirk. Nou fer dwa ki Allah, kan li fer nou mor, li fer nou mor avek nou iman, e tou mousalman mor avek zot iman. Sa se nou tamanna ki nou ena e dwa ki nou fer avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, ena enn zafer apel knowledge dishonesty, apel sa khiyana ilmiya. Yer enn post, enn frer, li pe ekout mwa la, li met enn post, Harari inn dir ki At-Tahawiya inn ekrir sa, sa, sa. Dan mem Tahawiya inn ekrir boukou kiksoz. Li pran sa ti bout la, li poz sa la. Be At-Tahawiya pa'nn dir sa. Non, zame At-Tahawiya pa'nn dir zis sa, li dir boukou kiksoz. Alor, se pou sa ki mo'nn met bann liv. Bann liv pou ki bann dimoun reflesi, to pe dir kafir, dir bann la osi kafir. Sem tou. Tank a deba, non. Kifer? Parski ena diferans ant diferans lopinion avek knowledge dishonesty. Inir kominote, nou tou soufer kan nou kominote li divize. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn nou bann kriter, nou adopte bann kriter pou nou inir kominote. Bann frer deza pe travay, ki Allah met barakat dan sa bann zefor la, me li ti bon ki bizin met enn kod de kondwit, si kapav asize, gete ki bann pwin fondamantal ki ena diverzans, esey ki at least nou tom dakor, ena diferans lopinion, me selman nou pa fer takfir. Right? E konsernan eleksion, kouma mo'nn dir zot, eleksion fini. Right? Seki nou'nn servi fatawa bann oulama pou dir ki bann oulama ki'nn dir ki gagn drwa vote dan bann sitiasion ki nou, nou ete, si arive nou trouve nou vot, li pou diminie enn ditor, oubien li pou fer enn dibien pou kominote. Me selman enn kominote ki deza inn fini asosie li avek bann politisien, mo pa pe gagn konpran kouma sa fatwa la rant dan sa sitiasion isi la. Sa, mwa, mo pa kapav konpran. Se pou sa ki mo ti fer lafer eleksion. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Rabbul Alamin jalla jalaluhu, اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Zot bizin mazinn bien. Mazinn bien, bann frer, bann ser, ki traka mo'nn anvi pou koz avek zot la zordi, mo pa kone konbien de tan inn arive la, enn hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam finn dir, "فتنا كقطع الليل المظلم." Fitna, mare nwar. Dan mare nwar. "يصبح الرجل فيه مؤمنا." Enn dimoun, li pou leve gramatin dan sa fitna la, avek iman, "ويمسي كافرا." E kan li pou ariv lapremidi, li pou perdi so iman. Sheikh Abdul Aziz At-Turaifi, li dir, ki kalite shadid sa imtihan la pou ete, sa fitna la, sa tes la pou ete, kot enn dimoun pou perdi so iman. Li pa dir dimoun enn bwar lalkol, kan bwar lalkol pa perdi iman. Kan kokin pa perdi iman, fer zina pa perdi iman, li pe dir ki dimoun la pou perdi so iman. "ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا." E ki dan lapremidi, li pou ena iman, kan li leve gramatin, li pou perdi so iman. E se sa mem ki inn pous mwa dan tou mo leson, rezon lexistans, leson ki'nn fer, sa 15 leson ki'nn fer pandan mo sezour septam, sa lane la, mo'nn fer reviz dwa mayit kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou kan nou pe fer namaz janaza, ki nou demann dwa avek Allah ki kan li gard nou lor dunya, li gard nou avek iman, e kan nou mor, nou mor avek iman. Kifer sa? Kifer ena sa dwa la pou li? Savedir ena le danze de perdi iman. E tan ki nou elwagn avek Kitab wa Sunna, tan ki sa danze la, li vinn pli boukou. Tan ki nou pena din Allah ki diriz nou lavi, nou pou elwagn pli boukou avek din, nou pou rapros pli boukou avek sa fitna la. Alor nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مؤمنين وألحقنا بالصالحين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Seki zot finn ekoute, seki li bon, adopte li, li pa bon, rezet li. Mwa, seki mo santi responsab anver Allah, mo'nn pas zot enn mesaz. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.